Tus neeg kuv hlub, lub sij hawm no koj ua dab tsi lawm? Koj puas paub tias hmo no kuv nyuaj siab heev na? Puas yog hais tias koj ua siab dub rau kuv lawm? Los yog hais tias nws yuav muaj teeb meem dab tsi rau kuv? Koj puas paub hais tias kuv nyuaj siab npaum li cas? Pw los dab ntub tsis tuaj, rov qab mus sawv zaum tom ntug cub los xav tau tswv yim hais tias yuav mus noj hauj lwm los tig mus saib lub ntuj twb tsaus lawm thiab. Cas hmo no yuav kho siab ua luaj? Puas yog hais tias koj lub siab ntawm koj twb hloov coj mus pub rau luag lwm tus lawm, koj twb tsis hlub kuv lawm? Thov txhob li ko rau kuv mas los. Txawm hais tias koj tsis hlub ib tug neeg txom nyem thiab, koj tsis tshua ib tug tib neeg txom nyem thiab ib tug tib neeg ntsuag no zoo li kuv no los ua tib zoo qhia xwb es tsis txhob tsim kuv lub siab li ko mas. Yog hais tias muaj ib hnub twg koj tsis hlub kuv lawm tiag no ces koj mus nrhiav tau lwm tus lawm no ces ua lub siab ntev ntev thiab ua lub siab loj loj es mus hlub hlub nws es koj lub neej thiaj li tshav ntuj. Ho hais txog ntawm kuv no ces lam ua neeg vwm nyob li no mus kom txog hnub uas tsis muaj kuv nyob lub ntiaj teb no, es lwm tiam mam mus thov lub ntawv tshiab mam li rov qab yug dua los hlub koj pauj nyob rau tiam no. Tu siab tiam no kuv yog neeg txom nyem, txawm hlub hlub koj los ntshe tsis muaj txoj hau kev uas yuav tau koj li os. Kuv tu siab nrho hais tias nws tsis yog tim koj, nws yog tim kuv xwb. Yog muaj hnub tsis sib tau lawm tiag no ces mus pib koj lub neej ces txhob xav txog kuv es luag thiaj hlub koj nawb. Hais txog ntawm kuv ces mam li ua ib siab os. Txawm yuav mob npaum cas los kuv mam li ua. Nyaj tsis pes tsawg hnub tsis pes tsawg hli xwb, kuj yuav hnov qab koj lawm zuj zus lawm thiab os. Vim hais tias koj twb ua tau ib siab muab kuv tso lawm. Txawm kuv yuav nco nco koj los nws tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Yog hais tias muaj ib hnub mus ua neej zoo lawm ces txhob xav txog tus neeg txom nyem hlub hlub koj li kuv no lawm nawb.